Kayu dak apa-apa. Iya. Timpa kayu dak apa-apa. Timpa besi nangis. Habis kayu besak-besak kasak dia. Di dusun sana, eh? Iya. Biasa mesin. Itu bengkak tu lah, apa ni bengkak tu? Mana dari tadi? Mak, jangan. Mak nangis. Mak. Jangan nangis. Mana? Iyo, kita ketemu itu lagi aja. Aman lah itu lah. Ngomong kan tutup mulut aja. Nah, aman lah itu lah. Tapi kau reman balai kau ni. Tapi dak ngidak ya. Dak ngidak ih, moga lah wong hebat. Aman sudah patah tulang tu dak pacak ngomong lagi. Ampun lah ya Allah. Nah, balik ke depan itu. Baik. Pokoknya. Aduh. Aduh. Pucet. Baik, bismillah. Idak main-main, pucet nian kaki. Sakit nian berarti. Tepucat ini jenggot. Alah, lewat, lewat, lewat. Dah, ya Allah. Nah. Minum dulu, minum. Nah, anu tadi pucet. Heeh, ndak jadi susah kayak nak ini. Ah, tinggal jingok kakak. Nah, cak mana lah? Agak kendor ya tadi. Agak kendor. Mantap, eh. Mantap, eh. Agak lemak nah sudah. Mungkin kalau sekali lagi, mungkin pacak lari. Nah. Amin, amin, amin. Hari ke bini tuo, bini mudo. Bini mudo. Nyak-nyak ke di bawah kakinya. Nah, iya. Nah, iya, heeh. So, eh. Masih ini ya, masih lembut. Kakak masih takut-takut. Ah, tapi masih lemak, eh. Enteng, eh. Enteng itu, eh. Ah. Oh, bisa lah dah. Bisa sudah nah lemak. Nah. Jadi mak ini akan malam-malam, Kak, nah. Olahraga. Tapi dak dah, maksudnya sekarang nah kakak olahraga tuh sama dak dengan yang kemarin? Agak dak ada kemarin. Kemarin kan tak itu kebe, taknyo sakit. Sakit. Ini? Ini dak lagi kan? Dak lagi, eh. Kurang kan? Nah, sudah agak kurang. Cuman kena baru kan sudah ngurut ni jadi belum kembang dia tu lah. Iya, iya, iya. Ah, bener, bener. Mungkin kalau 2 hari lagi mungkin lah agak lemah, eh, iya. Cuma dia ni, asak kita lamo kita lurus, nah, kita nak nekuk. Iya, nyer. Agak kesat, agak kesat. Nah, ayo, dekat lagi. Nah, misalnya kita lamo manjur ini, ya. Nah, lamo, lamo sana. Kalau kita nak nekuk tu, nah, agak cepat. Pas nekuk. Iya. Nah. Nah. Mana ini kan? Nah, lemak lah nongkrong lah. Lah, lemak nongkrong, Kak, nah. Ini kan aku tiap malam latihan terus. Heeh. Jadi berjalan, aku asak aku bosan itu. Oh, bosan itu jalan. Itu saking takut ditekuk-tekuk kau itu. Nah, kan ado kersi, Kak, eh. Kersi yang duduk itu kan. Di bantal kecil, Kak. Aku guling. Oh, iya. Guling ini, Kak. Nah, guling bocok, eh. Bocok tadi. Iya. Latihan. Heeh. Terus. Lagi asal lama aku main ini, ketahan di sini. Itu keluar tadi kan? Nah. Tengok dia. Heeh. Nah, asal ngetuk, dia lama-lama tak teketuk. Berat di sini, Kak, eh. Heeh. Tahan di sini. Tengok dia. Terus sini. Jadi ibaratnya kencang sini dia nih. Bawah. Sekarang agak lemak, eh. Agak lemak. Otot ya. Dah, alhamdulillah. Nah, kaki raso ini. Ini masih menyar masih. Masih menyar, ya. Menyar ke apa sih? Menyar tuh, juk kita tuh. Darah itu apa? Mana, eh? Rrrr, cak tu nah. Rrrr, cak mano ye? Cak ado. Kate raso kali. Iya, kate raso. Iya, iya. Nah, itu darah itu. Darah, ya.